Danki pa keda den sintonia di Noticiero Estelar aki na Dutch Caribbean TV. I nos ta kontinuá ku mas informe di Kòrsou. Ayera nos tabata tin algun items ku eks polítiko David Dick. Awe tin un kontinuashon di e entrevista aki. Señor Dick ta di opinion ku loke ta sosodiendo aki no ta polítika. Polítika, kiko ta nifiká polítika? Polítika ta nifiká maneho. Hopi hende ta papia di yen ku polítika no ta nifiká un kompania tin polítika. Ta maneho di e kompania. Polítika ta maneho. E loke ta sosediendo aki no ta polítika. Ta bringamentu, tiramentu di kos na kara di otro, gañamentu riba otro, wak kon mi ta pone pia pa otro, wak etsetera. Mustra mi plannan di maneho. No na ta. Esei ta politik. Politika moderno ta teniendo kuenta ku e situashon. Nos ta na aña 2022, mi hiba un politika kaminda mi ta outomatisá gobièrnu su proseso, entonces mi ta moderno. Bringamentu ku otro ta politika di òmbeskòp, ta politika di cosa. Den politika semper, den e arena politika, no politika, arena politika, komo ta di maneho mi por tin diferensia di opinion ku bo. Di diferensia kon mi tin ku manehá. Anto e kos e por bira fèl, pero e no tin bira desrespetuoso esei etcetera. Pasobra mi por tin opinion, bo tin opinion, nos ta diskutí ku otro riba dje, riba e materia. Ma no riba tiramento di kos riba kaya di otro, no usando Facebook etcetera pa esei, pasobra esei no ta politica moderno. Esei ta antes tambe bo tabata mi ta mucha, bo ta kara den kaya grandi of na marshe, i nan tabata para papia mohos ku otro. E ta moderno e tempo ei? No, e ta wòrdu mirá komo algu mohos. Entonces esei no ta, si mi ta spera ku ta esei nos ta yama politica moderno, esei no ta na benefisio di nos pais. Nos ta na tempu pa trek recht loke ta schuin. Esaki ta parti di trabou di Parlamento tambe. Pero nos mester aseptá ku nos mester di ayudo sierto kamindanan. David Dick ta terminá bisando. Semper bo ta na tempu, pero ta urgente. E ta urgente i nos tin ku haña tur hende riba nan plas. Dus, wak, mi tabata den politica, mi no ta den politica aktivo. Dus mi no ta parti dje arena dje diskushon ei. Pero mi ta konsiente, mi ta preokupá pa mi pais, nos ta esei. Mi ta kere kada hende, mi ta kere den parlamento tambe. Parlamento tin un ròl sumamente grandi pa mi parti den seshon di trabou sinta públiko, sinta papia ku otro, wak kon ta besi realisá tambe ku babia yega na un momento ku bo no ta hañando hopi hende mas, hopi hende ku ta bisa ku ta tin gana di ta den polítika ta drenta polítika. Konsekuentemente, bo tin un deterioro tambe den e kantidat di hendenan ku ta bini ku tin ku por aportá. Tin un situashon asina peligroso, anto bo ta bisa kouteloso, pasobra mi no ke ofendé nu hende, tin hende ku sa asina tiki ku nan no sa ku nan no sa. Nan konosementu ta asina poko ku nan no ta konsiente Kon limitá nan ta. Anto ta mete i ta papiando ku kosnan ku no ta meskos ku si bo bisa mi tende ki bo ta sinti malu bo tin ku hasi operashon mi hasié pa bo. Mi no ta mediko, mi no ta dòkter. Mi no por hasié. Mi hasié mi por hasi bo mas malu. Bo drecha bo outo, mi no por. Bo tin poko hende ku ta atendiendo asuntu aki kon nan kapasitashon no ta sufisiente. Ayera mi ta tende na un radio di kon Kòrsou no tin servisio di skol preparashon hospitalario. Pasobra kada bes nos ta grita ku nos mes por, nos no ke aseptá ku nos mester di ayudo i konosementu pa yuda nos hasi sierto kos. Anto esaki e ta nesesario tur kaminda i inkluso na e nivel di polítika. Kaminda mi a kaba bisa polítika ta maneho ta e nivel mas alto, kaminda mi ta manehá. Einan mi tin un debilidat sumamente grandi ku sin ningun pretenshon ku ora mi ta hasi òf otro ta hasi nos tabata ta nada, pero mi ta mira ku nos ta bayendo atras si, nos no ta bayendo dilanti. E wega ta siguiendo ta ta deteriorá awor aki. Anto e ta e ta e ta sumamente preokupante manera nos ta bai. Nos a mira kon nos a desmantelá Antillas. Tur hende tabata wak Kòrsou komo esun ku lokual lo tin ku bai yuda e otro islanan. Mi ta kere ku e deterioro ku a tuma lugá na Kòrsou awor ki ta e otro islanan lo tin ku yuda nos. Cambiando di tema, nos kier anuncia cu djadomingo ultimo tabata World Radio Day. Actualmente tin mas cu 25 radioemisora na Corsou. Di acuerdo cu Kevin Carty, director di Radio Easy FM, na momento cu tin sintonia, un radio tin derechi di existencia. Bon, e solo hecho cu nan tei ainda ke men ku nan tin espasio. Na Kòrsou no ta eksistí radio no komersial, tur radio ta komersial. Den paisnan afó tin radionan ku ta supsidiá dor di. gobièrnu òf otro instansia. Podisé e radionan religioso por haña un supsidio di nan miembronan di e misa, pero en general mayoria radio na Kòrsou ta komersial, ke nan ta biba di e entrada dor di bende propaganda. Si e radionan t'ei ainda, esei ke men ku nan tin un bestaansrecht. Ku e spuling a bira ménos, esei si ta sigur. E echo tambe ku mayoria radio ta hasi hopi meskos, ta buta ku e diversifikashon no ta sufisiente grandi, ku ta buta ku tur hende ke kome di e mesun merkado. Ami ta kere ku Kòrsou ta chikitu, si bo tin 25 pa 30 radio lo ta mas mihó si e radionan tabata mas diversifiká ku e un diferente format. Aim riba un doelgroep mas chikitu, anto mi ta kere ku esei lo por drecha e entrada mas di kada radio. Sí, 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 e tin su efekto. Na Merka e ta tin un efekto grandi, ta tin hopi negoshinan, kompanianan grandi ku a kohe un persentahe basta grandi di nan marketing i nan a bai purba social media, por ehemplo. Despues di algun aña di purba, nan a kita atrobe for di e e pensamentu ei i nan a bai bek na medianan tradishonal, no radio so, televishon, korant. Anto e ta lógiko pasobra nos no a yega ainda e kaminda ku bo por bisa wèl mi ta bai hasi propaganda solamente na media sosial. Via di internet, por ehemplo. Pasobra tin merkado basta grandi eyfo ainda di hende ku tin sèn pa gasta pa kumpra produkto ku no ta internet savvy i no ta konektá riba internet. Ke menos no yega einan ainda. Ayera por sierto, Radio Easy FM a kumpli 27 aña di eksistensia. Carty ta splika kon e ta mira e desaroyonan den e 27 añanan aki. Maar het is niet makkelijker geworden, pasobra honestamente mundu di mundu di media na Kòrsou no ta un mundu fásil. Bo tin ku keda on top of things, bo tin ku media i foral radio, radio ta un ta un media mágiko, ami ta yama e semper mágiko, dikon e ta mágiko? Radio ta traha, radio ta audio, radio no ta no ta visual i dia radio a kuminsá radio ta traha, mi ta bisa semper asina aki. Bo ta radio ta dos kos, e audio di e radio i e mente di e persona ku ta skuchando e radio. I esei ta duna radio tin un power hopi mas grandi, si bo wak e asina, ku radio medianan visual. Awor ki hendenan ta mira mi ta ta papia, nan ta mira mi, nan ta mira kon mi ta, etcetera, etcetera, etcetera. Pero e magia di radio antes ta ta bo ta tende un stem na radio of bo ta tende un produccion na radio of bo ta tende un un artista na radio y ta bo mente ta traha e imagen. Nos ta drenta den mundo moderno caminda cu imagen di e television a bini nan a kere cu radio ta muri pasobra television a yega. Pero esey no ta e caso. Radio ta e ketu. Anto un di e cosnan ku radio tin ku otro medianan no tin, bo ta bai ku radio unda ku bo ke, pasobra ta skucha bo ta skucha. Bo por skucha radio na trabou, sea ku bo ta traha den ofisina òf bo ta traha riba kaya, bo por skucha radio den outo, e no ta stroba bo di hasi bo trabou i e no ta hasi e loke ku bo ta hasi unsafe. Tur e otro medianan bo tin ku òf lesa òf bo tin ku wak. Ke men te ainda radio tin Te ora ku teknologia kambia ku por mira tambe tanten ku bo ta hasiendo algu otro, radio ta keda mantené e posishon poderoso ei di por bai everywhere, loke otro medianan no por. Awe a tuma lugar e reanudashon di e reunion di e Komishon Sentral ku punto di agenda deliberashon ku Minister di Hustisia, Direktor i tim di maneho di Sentro di Detenshon i Korekshon Kòrsou, SDKK. Enkuanto malkontentu den e kompleho di Sentro di Detenshon i Korekshon Kòrsou, SDKK. Parlamentario pa partido KEM, Michelangelo Martinus ta duna algun detaye kon e reunion aki a kana. Na e momentonan aki bèrdat nos ta bezig ku e reunion ku e management team di prizòn huntu ku Minister di Hustisia, señor Pik Pisas. Anto awor aki ta nan beurt ku nan ta bezig ta kontestando preguntanan di parlamentario. Lokual ku mi ke trese serka ta prizòn ta un dolor di kabes. Ku meni prizòn di Kòrsou pa ami na na mi opinion ta un ta un laga nos bisa ta un katapila tin ku pasa den e asuntu aki anto pa Bini ku un prizòn nobo ku si ta kumpli ku tur e normanan ku e wardanan ku e tin mester. Esaki ta e kontinuashon dje reunion aki. Anto mi ta kere ku mirando e ora ora ki mi ta kere ku e ta bai ta hopi hopi largu mas. Nan a bini hopi bon prepará, anto esei ta lokual ku nos di frakshon di KEM a trese dilanti e tempu ei. Nos a splika pa duna nan chèns pa nan bin duna laga nos bisa nan parti di medaya, anto riba cual ban pone si bo ta tin shen pregunta mes despues di a scucha nan kisas ta dies a keda anto tog nan a kis pa e vice versa pa laga hende pa laga nos como parlamentario haci preguntanan prome anto pa awe nan bin bin contesta pero bo ta mira tambe no por ta posibel cu nos di fraccion di kem sigur no a dun mey di e parti ey nos no ta kere cu nos tin bay haci niun pregunta paso mi no por bay haci ningun pregunta si mi no sa bo maneho anto Ora nan a bini e tempu ei nan no ta tin ningun maneho, nan no ta tin ningun informashon ku meni no ta tin un base legal pa nos komo frakshon di KEM bai hasi pregunta. Pero awe ku nan a bini bon prepará, sigur sigur dia di dos tanda nos lo bai bini hopi fuerte. Bo sa mas sinta den e reunion sigur tres ora, skucha señor direktor di prizòn, Ernie Floran, skucha su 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 manera di trese e kosnan dilanti, anto Bo por bo por mira of bo ta sinti ku no tin direkshon ku meni loke loke tin ta hopi problema falta di personeel kual ta algu sigur sigur ku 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 bo ta mira bon kla ku meni segun su su kalkulashon ta falta mas o menos 120 personal anto kual ta afektando e e e henter e trabou di di prizòn. Loke tambe ta bin dilanti kada ratu ta asuntu di sèn, ku no tin sèn, no tin sèn. Anto mi ta kere ku un plan konkreto nan lo nan no tin. Nos di frakshon di KEM sigur sigur lo mas mas aki ratu lo bai bini ku sierto planesnan kon nos si ta kere ku e asuntu di prizòn aki tin un wòrdu di tèkel anto pa wak ku por trese rust bèk den e den e departamentu ei. Y televidente oyente cu e informe aki nos ta pasa pa un corte comercial y ora nos regresa nos tin mas noticia. Keda cu nos.